10 manfaat memelihara kucing bagi kesehatan tubuh dan mental. 1. Menghilangkan stres. 2. Meningkatkan kekebalan tubuh. 3. Mencegah penyakit jantung. 4. Meminimalisir terserang penyakit stroke. 5. Mengatasi rasa kesepian. 6. Membantu menjaga lingkungan. 7. Orang yang memelihara kucing umumnya cerdas. 8. Menunjukkan kepribadian seseorang. 9. Menumbuhkan rasa peduli terhadap sesama. 10. Penyelamat.